Forum Meritus Presidus que concedas, ut in omnibus protectionis tuum muniamur auxilio, per undem Christum Dominum nostrum. Amen. Anti gitur oblazione de servitutis nostre, sed et cuncte familiae tue, quam tibi offerimus prois quoque, quos regenerare vignatus es, in sacro et Spiritus Sancto, tribo in seis remissionem omnium peccatorum, quesumus Domine, ut marcatus acibias. Iesque nostrus in tua pace disponas, atque ab aeterna damnatione nos eripi, et in electorum tuorum, iubeas grege numerari, per Christum Dominum nostrum. Amen. Quam oblationem tu Deus in omnibus equesimus, benedicta ad escriptam, ratam, dare navi magistrale, pari, es, nobis corpus, sanas fidei tuis, nuida, domino se Iesu Christi, et primi quam fateri, cedis pane, sancta sancta navi es manus tuas, levatis opus in cielo, et ati Deus Pater sui mi potente, divi gratias agens, et lexi, fecit, et ecco et cio mis tuis in cielo, accipite et manus Thank you.
We'll be right back.